Ben bunun daha dikini düşünemiyorum şu anda. Buraya gelmek için bir minibüse bindik biz. Minibüsle bir yere kadar geldik. Sonrasında da taksiye binmemiz gerekti. Öncelikle buradaki ziyaretçi merkezine gitmeniz gerekiyor kayıt için. Burada yukarıda böyle yine bu daha önce de Afrika'da da olmuştu. Hat diyorlar. Aslında bayağı böyle shelter'ın Türkçesini unuttum. I forgot shelter. Yukarıda bir yerde kalacağız. O kalacağımız yayla. Yaylada kalacağız. O kalacağımız yer için bir kayıt yapılması gerekiyor. O yüzden şimdi buraya Visitor Center'a geldik. 210 cel ödedi. Yani yaklaşık 2100 lira gibi bir şey yapıyor. 3 gece 4000 için. It's not too bad. No, it's not too bad at all. It's like $11 a night, about maybe 12. Aynen, otelden çok daha ucuz. Ayrıca mutfakta banyo falan da olduğunu düşünüyorum içeride. Umarım vardır. Ziyaretçi merkezine geldiğiniz zaman size detaylı bir açıklama yapılıyor. Bu detaylı açıklamada nereden nasıl geçeceğiniz, kaç kilometre yürüyeceğiniz, yükseklik. 3 gece 4 gün sürecek bu hike. Bugün bayağı sürekli yukarı tırmanış şeklinde geçecek. Ama harika manzaralar göreceğimizi düşünüyoruz. Metal bir köprü varmış. Biz köprüyü göremedik. Muhtemelen biz trail'dan çıkmıştık. Köprü olmayan, bayağı ağaç düşmüş, bu ağacın üstünden yürüyerek karşıya geçmemiz gereken bir durum oldu. Çok tatlı. Çok tatlı. 5.4 kilometre kaldı. David'in hesaplamalarına göre 2 saat 40 dakika sonra kalacağımız barınakta olacağız. Hut dedikleri şey aynı zamanda burada shelter diyorlar. Shelter barınak demek. Ama içeride tam olarak nasıl bir manzaranın bizi beklediğini pek bilmiyorum. Bizim Afrika'da kaldığımız bayağı iyiydi. Mutfak ve duş falan vardı, burası için emin değilim. Bugün 1500 metre yukarıya doğru çıktığımız için bayağı zor geçiyor. Özellikle çantalar çok ağır çünkü her şey var. Bütün 4 günlük yemek falan. O yüzden de biraz zorlandık. Ama uzun bir kısım bitti. Yani büyük bir kısmı bitti. Şimdi artık daha fazla yukarı çıkmayacağız gibi görünüyor. Bir 3 kilometre rahat gidecek gibi. Manzara için çok heyecanlıyım. Sadece 1 saat kaldı. Bunun yarım saati yukarı, yarım saati aşağı olacak. Yani bugün 1500 metre tırmandığımız için tabii ki zor. Bir de çok az ara verdik çünkü çok geç başladık. Saat 1'i geçiyordu. Şimdi gün batmadan barınakta olmaya çalışıyoruz.
Afrika'da kaldığımız hat bundan çok daha iyiydi. En azından mutfağı vardı. Hatta duş falan aldık yani. Hani banyo gibi değildi ama sıcak su falan vardı. Burası sadece 3 tane oda var. Ve o kadar. Mutfak falan hiçbir şey yok. Ocak yok. Hiçbir kapkacak yok. Getirdiğimiz her şeyi kullanacağız yani. İyi ki getirmişiz. Başardık. Çok yorgunum ama başardık. Afrika'daki hat daha iyiydi dedim buradan. David de dedi ki çünkü orada yol vardı, arabayla gelinebiliyor. Buraya ancak eşya getirebilmeleri için at kullanmaları ya da helikopter kullanmaları gerekiyor. Küçük bir düzeltme yapacağım. Çok bokladım çünkü burayı. En azından yatacak yerimiz var. Aslında dün çok geç başladık. Normalde bunun böyle sabah saatlerine falan başlamak gerekiyor. Hava çok sıcak olacağı için. Geldiğimiz yer küçük bir kasaba. Çok fazla süpermarket var aslında. Sebze meyve alabileceğiniz. Fakat hiç böyle oturup kahvaltı yapayım ya da bir şey yiyeyim diyebileceğiniz bir yer yok. Kayıt önemli dediğim gibi çünkü sizin 4 gün içerisinde geri geleceğinizi düşünüyorlar ve sizden haber alamazlarsa dönmezseniz muhtemelen arama kurtarma ekibi gönderecekler bir şey oldu diye. Fakat adam ısrarla helikopter çok pahalı o yüzden dikkat edin ve risk almamaya çalışın deyip durdu. İlk baştaki kısım gerçekten kolay aslına bakarsanız. Yani sadece dümdüz yürüyorsunuz. Teşekkürler. Yürüdüğünüz esnada çok fazla manzara görmüyorsunuz. Çünkü ormanın içindesiniz. Ama sonrasında hani asıl yere ulaştığınızdaki manzara gerçekten güzel. Uzun yol gerçekten 13 kilometre ve özellikle 8,5 kilometresi sürekli yukarı olduğu için zorlayıcı. Ama aşırı zor mu? Aşırı da zor değil. Sadece yorucu. Ve buradaki barınak aslında bayağı iyi, tuvalet var. Hatta sanırım şurada duş alabiliyorsunuz. Emin değilim. Şurada küçük bir yer var. Ve odalar falan gayet iyi, temiz. Böyle tatlı bir yer yapmışlar yemek yemek için ve takılmak için muhtemelen. O yüzden de hani elektrik var. Çünkü burada güneş paneli gördüm. Muhtemelen oradan geliyor. Çünkü burası gerçekten dağın başında bir yer yani. Ve bugün aslında daha kolay olacak. Çünkü bugün sadece 6 kilometre yukarı doğru çıkıyoruz. Ve sonrasında biraz daha düz olacak. Dün gece küçük bir misafirimiz varmış. I'm gonna try 5.5. 5:45. 0.5. Daha fazla ara vereceğiz çünkü ara vermediğiniz zaman gerçekten çok zor oluyor. Ama dün çok yoruldukları için Valeria kesinlikle bugün hiçbir yere gitmeyeceğim. Bugün için dün söyledi. Biz de böyle ya ama burada da kalmak istemiyoruz çünkü burası çok açık, çok sıcak olacak güneşle beraber. Ormanın içinde diye kapalı bir yer değil. Bir sonraki yeri de merak ediyoruz ayrıca. O yüzden yani onları ikna etmeye çalışıyordum sabah. Ama ikna olmuşlar gibi görünüyor. İkinci gün aslında daha kolay olmasını beklediğimiz bir kısımdı. Ama çok kolaydı diyemeyeceğim. Çünkü yine bir 1000 metre kadar yukarı çıkmamız gerekti. Yani dağa çıkıyoruz çünkü. Şartlar iyiydi yani çok sıcak değildi hava, çok soğuk da değildi. Çünkü dağda yukarı doğru çıkmaya başladıkça hava bayağı soğumaya başlıyor. Güzel bir öğle yemeği noktası bulduk. Orada biraz dinlendik. Şimdi burada öğle yemeği molası veriyoruz. Yağmur yağacak gibi görünüyor, bayağı kapalı. Ama teçhizatlıyız yani yağmurluk falan her şey var.
Valeria hala yürüyor. Onun bacakları bayağı dünden yorgun, o yüzden birazcık yavaş geliyor ama zaten bence en önemli şey yavaş yürümek, özellikle yukarı doğru yürüyüşlerde. Çok güzel burada manzara. Güzel gidiyor her şey ama şimdi şu tepeyi tırmanacak olmak birazcık moral bozucu oldu. Çünkü bugün çok kolay olacak diye düşünmüştüm. Olmayacak gibi görünüyor. Sularımızı doldurduk. Öğle yemeğimizi yedik. Şimdi devam ediyoruz. Çantalarımız daha ağır şu anda. Çok kolay. Su molası verdik. Güneş çok güzel. Tam güneşlenme zamanı. Ama daha gidecek bayağı yolumuz var. O yüzden çok uzun kalmayacağız burada. How many kilometers left in total? In total? 10. 10. 10 kilometre daha var. Maybe 9. Belki de 9. Bu kadarını beklemiyordum. Yani bana bir 5 kilometre yürümüşüz gibi gelmişti. Değilmiş. Sadece 3 kilometre yürümüşüz. Harika. Ama güneş çok sıcak değil. Güneş çok sıcak değil. Saçma bir cümle oldu. Hava çok sıcak değil. Güneş kendini gösteriyor, geri gidiyor falan, o yüzden. Çünkü burası bayağı açık şu anda. Hiç ormanın içinde falan değiliz. Bayağı acı verici olabilirdi eğer çok sıcak olsaydı hava. But Dün o doldurduğumuz belgeler kayıt için sadece, hatta barınakta kalmak için değildi. Aynı zamanda da işte bu Rusya sınırına doğru gidiyoruz. Siyah Kaya Gölü, Siyah Kaya Gölü, Black Rock Lake. Rusya sınırına geçtiği için şimdi burada şey geçeceğiz. Sınır geçeceğiz bayağı. O yüzden de o belgelerin, onlar izin belgeleri elimizde olması gerekiyormuş. Pasaportlarımızla birlikte şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Sınıra geldik. Çok rüzgarlı. Umarım sesim iyi geliyordur. Şimdi pasaportlarımızı verdik, bir de o kayıt formlarını. Ve pasaportlarımızı geri almayı bekliyoruz. Neden bu kadar uzun sürdüğünü anlamadım. what I gotta say. Çok yorgunum. Evet. Çok yorgunum. İkinci gün daha kolay olacak diye düşünmüştük. Ama bu da zordu. It's hard. Zor. Zor. Çok kolay. No, çok zor. Charbashdik. Başardık. Başardık. Charbashdik. Charbashtik. Bashardik. Evet. Başardık. Bashardik. Yeah.
aslında daha kolay olmasını beklediğimiz bir kısımdı. Ama çok kolay da diyemeyeceğim. Çünkü yine bir 1000 metre kadar yukarı çıkmamız gerekti. Yani dağa çıkıyoruz çünkü. Ve şartlar iyiydi, yani çok sıcak değildi hava, çok soğuk da değildi. Çünkü dağda yukarı doğru çıkmaya başladıkça hava bayağı soğumaya başlıyor. Ta ki bir noktaya gelene kadar bayağı kar falan vardı yerde, yani inanılmaz. Çünkü 2800 metredeyiz şu anda yükseklik olarak. Yani şöyle, genel olarak aslında çok zor değil ama hangisinden hangisi daha zor diye düşünüyorum. Yukarı mı aşağı inmek mi? Yukarı çıkarken biraz daha her şey yavaş ilerliyor. Çünkü yavaş adımlarla ilerlemeniz gerekiyor. Yoksa çok fazla enerji harcıyorsunuz ve çok hızlı yoruluyorsunuz. Dolayısıyla süre uzuyor. Yani dün öğle yemeği noktasına geldiğimiz zaman ben böyle rahat bir 5 kilometre yürüdük diye düşünmüştüm. Ama aslında sadece 3,5 kilometre yürümüşüz. Zor bir trail çünkü çok fazla size ara verdi, yani hiçbir böyle bir ara yok. Rahatlama, biraz düz yürüyeyim ondan sonra tekrar tırmanmaya başlarım diyebileceğiniz bir ara vermiyor. Çok kısa oluyor. Şöyle bir durum var. Biz hep çok geç başladık. İlk günde saat 1'de geçe başladık. Dün de yine 1'de çıktık. Dolayısıyla hata gelmemiz 9'u falan buluyor, 9.30'u. Öyle olunca da gün içerisinde biraz panik durumu yaratıyor bu. Ben genel olarak yani bu 37 günlük Likya yolundan sonra aslında hiking'i sevmeye başlamıştım. Fakat bu çok ilginç bir şey. Çünkü yolda çıkmadan önce bu heyecan var. Çünkü göreceğiniz şeyler sizi heyecanlandırıyor. Ama yoldayken çok yoruluyorsunuz. Bazen artık böyle diyorsun ki ya lanet olsun, yeter artık, hani gitmek istiyorum, varmak istiyorum, açım, yemek yemek istiyorum, dinlenmek istiyorum. Çünkü fiziksel olarak yoruyor. Dolayısıyla çok fazla farklı duyguyu bir arada barındırıyor. Aşk ve nefret. Ve daha bir sürüsü. Ama çok güzel. Burası Black Rock Lake diye geçiyor. Ve gerçekten gördük yani o gölü. Hatta bugün o göle gideceğiz sadece. Hani bugün yürümüyoruz çok fazla. Bugün biraz daha dinlenme günü. Ama göle gidip biraz gölün etrafında yürüyeceğiz. Orada biraz güneşleneceğiz diye umut ediyorum. Hava şu an güzel. Zor bir gün olacak çünkü yarın full aşağı doğru iniyoruz. Ve dediğim gibi yani yukarı mı aşağı mı, hangisi daha zor? İkisinin de çok farklı zorlukları var. Huts'la ilgili yani ilk günde, ikinci günde de aynı şeyi söyleyebilirim. Eğer buraya gelmek, bu hiking yapmak istiyorsanız bence çadırınızla gelin. Çünkü koydukları yataklarda izolasyon olmadığı için İnanılmaz soğuk. Yani ben gece uyuyamadım soğuktan dolayı. Vücut ısımı daha ne kadar ne giyerek arttırabilirim bilemedim. Tulumlarıyla falan uyuyoruz. Normalde sıcak oluyor. Hatta şortla falan uyuyordum yani daha önce. Genel olarak keyifli. Yani zaten arkadaşlarla bu paylaşım kısmı çok keyifli. Doğada olmak harika bir şey. Şehirden uzak olmak. Hiking'i seviyoruz. Like water. Su deum. Yoke. Cha cha. Cha cha. Alkohol. Gürcistan alcohol. Gürcistan alkolü. Gürcistan alcohol. Alkolü. Alcohol. Like Hanup is zor. Harnup'tan daha ağır demeye çalışıyor. Oh. Ooh. Spirito. No. Kötü. It's like 50% alcohol. Alkol oranı 50'ymiş, %50. Oh.
Çok güzel. Biz bunu ateş yakmak için kullanacağız. Bana yalan söyledi. You lied to me. Nah. Tekrar, She knew full well. tekrar tırmanıyoruz. Liar. Göle gitmek için. Sanırım 2 kilometre falan. Dün aşağı doğru indiğimiz yol, tabii ki bugün yukarı doğru çıkıyoruz. Hava sıcak değil, göl çok soğuk olacak. Cold plunge yapacağız. Hala emin değilim ama göreceğiz. Muhtemelen yani dondurucu soğuk, çünkü hemen dibinde kar falan var. Öyle bir soğuktan bahsediyorum. Geri dönüyoruz. Biz yüzmedik çünkü inanılmaz soğuktu. Ayrıca gerçekten son istediğim şey hasta olmak burada. Çünkü yarın bayağı uzun bir aşağıya doğru iniş olacak ve okuduğumuz makaleye göre ya da verilen yönlendirmelere göre gerçekten 8 kilometresi bunun bayağı zor geçecek. O yüzden yarına dinlenmiş ve sağlıklı olmak istiyorum. O yüzden de suya girmedim. Şimdi geri dönüyoruz. Orada öğle yemeği yiyeceğiz. Ve sadece dinleneceğiz yarına kadar. Dördüncü gün. Bugün yaklaşık how many meters we going down? 2100. 2100 metre aşağı iniyoruz. Bu yüzden suratım şu an böyle. Ve şu an en dik olan kısımda değiliz bile. Ama yükseklik korkusu biraz her şeyi zorlaştırıyor şu anda. Bir de yağmur yağdığı için sabah kaygan toprak zorlu geçiyor.
Bu en dik bölüm değilmiş. Ben bunun daha dikini düşünemiyorum şu anda. Bu yol bitmiyor. Çok yoruldum. Ve dizim çok ağrıyor. Bir an trail'dan dışarı çıktığımızı zannettik. Ama çıkmamışız. Ya da onlar da çıktılar. Şimdi dinlenme noktasına gitmeye çalışıyoruz. Nereye baktığımı da bilmiyorum. Çok yorgunum. I use that wobbly one as a handle. Yeah. Artık eve gitmek istiyorum. Aşağı inişlerde tekrar daha önce de söylediğim gibi yükseklik korkusunun etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle çok yakın uçurum gibi yerler olduğu zaman daha da panikliyorum ve fark ettim ki çenemi sıkıyorum. Bu zaten stres belirtisi direkt. Hala 4,5 kilometre var aşağıya, yani dik bir 4,5 kilometre var, sonrasında rahatlayacak gibi görünüyor. Ama bu 4,5 kilometre bunun gibi olacak muhtemelen. Yay! I'm done. I died. Please stop. Aşırı zor mu? Aşırı da zor değil. Okay, hala asıl trail'ı bulamadık. Olduğundan da şüpheliyim şu anda ve dizinin kenarında inanılmaz bir acı var. O yüzden artık sol ayağımın üzerine hiç neredeyse yük bindiremiyorum. Çok fazla ağrıyor. Çok yorgunum. Yani manzara falan her şey şahane ama eğer buysa döneceğiniz yol, bence buraya gelmeyin. Hiçbir şekilde değmez yani. Şu gidiş yolu nasıl oldu bilmiyorum. Biz mi ama Maps.me'ye baktığımızda bu şekilde gösteriyor trail'ı ve yani sadece dikenli ağaçlar ve dökülmüş, parçalanmış, kırılmış ağaçlar var. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok ve bunların üzerinden geçmek zorundasın. In this society, I don't want to get sick people around me. Rule number one. Want to say anything? Sonunda nehire geldik. Şimdi biraz burada dinleneceğiz. Sanırım biraz daha iyi hissediyorum. It's for swimming. Yüzmeye gidiyoruz. Sonunda bitirdik. Şu an hislerim orada hissettiklerimden biraz daha farklı. Böyle tavsiye etmem değil. Bence çok güzel bir trail. Gerçekten görülmeye değer bir manzara var. Ama biz eski yola gitmişiz. Fakat yeni yolda da çamur ve yine bu kendi böğürtlenler yüzünden aslında oradan da devam edemedik ve adama bunu açıklamaya çalıştım.
Ya o da işte siz eski yolu almışsınız falan dedi. Şimdi orayı içsi için bir ekstra ok falan bir şey koyacaklar. Yani birazcık biraz bakım yapılması gereken bir trail. Ama onun dışında her şey güzeldi. Şimdi eve gidiyoruz. Başka bir hiking ve biz ayrılmadık. Ben canım acıyınca, yani herkes gibi acı içerisinde olduğum zaman çok sinirli bir insana dönüşüyorum. Öyle olunca da biraz kırıcı olabiliyorum. Yani David'in suçu yok tabii ki trail'ın iyi bir şekilde işaretlenmemesinden ya da bize bu bilginin verilmemesinden. Ama ona patlıyorum. When I'm in pain, I feel anger and I storm. She does. The second day, hands down best day. It's easier and just stunning. İkinci gün gerçekten çok kolay ve güzeldi, yani manzara açısından. The first day is hard, but you know, Birinci gün I think it's worth it. Birinci gün zordu. Hem ben uzun zamandır hiking yapmamış olmaya. Because we were not experienced like for a long time. Yeah, Didn't. you should definitely be like a moderately active hiker. I wouldn't. This isn't a beginner trail. Başlangıç seviyesi için bir trail değil kesinlikle. The last day, it sucked because the map information was wrong. So if you have the right information, it would have been fine. I think muddy and kind of brambly, but not terrible. Evet, yani iki farklı renkle işaretlemişler bütün yolu. Biri kırmızı beyaz, diğeri mavi beyaz ve kırmızı beyaz yeni olanmış aslında. Yol boyunca da sürekli mavi beyaz ve kırmızı beyaz görüyorsunuz bu arada. Biz kırmızı beyazdan gidemedik çünkü orası çamurluydu ve böğürtlen ağaçların kapatmıştı yolu. Öyle olunca biz de bu yol değil herhalde diye düşündük. Diğer yolu Maps.me'den bakarak diğer trail'ı bulduk. Ama o aslında eski olanmış. Dolayısıyla biz kendimizi bir anda ağaçların ve aşırı büyümüş olan yani bitkilerin arasında bulduk. Ve bunların hepsi neredeyse dikenli bitkiler. Old spiky plants. Oh yeah, it was terrible. Would recommend. I'd recommend it to certain people. If you're an already experienced, like, multi-day backpacker, trekker, whatever you want to call it, hiker, I would recommend it. But I would definitely not do it as your first multi-day. Eğer You're relatively fit. It sucked, but the second day is beautiful. Eğer deneyimliyseniz, düzenli olarak yapıyorsanız bunu kesinlikle gelebilirsiniz, tavsiye ederiz. Ama başlangıç seviyesindeyseniz ve daha önce hiç hiking yapmadıysanız ya da belki hayatınızda bir kere yaptıysanız burası kesinlikle başlangıç seviyesi için değil. Ama şimdi eve dönüyoruz. Her şey geride kaldı. All past. Bye. We made it alive. We made it. Yeah, easy. Hayattayız.